Od wielu lat eksperci przekonują, że dla dobra środowiska i powstrzymania zmian klimatycznych nasza cywilizacja musi przejść na zieloną energię, odchodząc od paliw kopalnych. Energia m.in. z wiatru, wody czy promieni słonecznych to bez wątpienia przyszłość. Widok paneli solarnych czy ferm wiatrakowych już nas nie dziwi, ale to wciąż zbyt mało. Te technologie powinny być codziennością praktycznie w każdej dziedzinie gospodarki. Również obszary wiejskie i w tym również konkretnie gospodarstwa rolne powinny postawić na energetykę odnawialną. Szczególnie, że wspólna polityka rolna oferuje wsparcie inwestycji w gospodarstwach rolnych w zakresie OZE i poprawy efektywności energetycznej. A dlaczego warto? Pokażemy Wam na przykładzie produkcji wyjątkowych grzybów. Polska jest pieczarkową potęgą, największym producentem w Unii Europejskiej i światowym liderem w eksporcie tego produktu. Odwiedziliśmy jednego z większych polskich producentów pieczarki, rodzinne przedsiębiorstwo z Wierzbna. Mirosław Jachimowicz 40 lat temu rozpoczął swoją przygodę z uprawą tego grzyba i rozwija produkcję do dziś. 40 lat temu, jak zaczynałem moją przygodę z pieczarkami, produkowałem rocznie 8 ton pieczarek. Wiosną 4 tony i jesienią 4 tony. W tej chwili dzienna nasza produkcja to 25 ton. I zatrudniamy 200 osób, z czego większość to są pracownicy z okolicy, lokalny rynek pracy. Produkcja pieczarek wymaga niemal laboratoryjnej precyzji. Uprawa trwa nieprzerwalnie przez cały rok. Pieczarka na rynku nie jest drogim produktem, natomiast koszty wytworzenia, których nie widać, to są wysokie koszty, w związku z czym nie ma tutaj miejsca na błędy. W Wierzbnie pieczarki uprawia się wertykalnie na półkach. W zakładzie jest 60 hal uprawowych o łącznej powierzchni uprawowej 3,5 hektara. Cały cykl od momentu załadunku do momentu skończenia trzeciego rzutu, do uparowania, do dezynfekcji termicznej, do wywiezienia, do umycia hali trwa mniej więcej 6 tygodni. Z czego do pierwszego zbioru, czyli do pierwszych grzybów 3 tygodnie potrzebujemy i później w 3 cyklach, w 3 rzutach zbieramy rzut pierwszy, drugi, trzeci i kończymy uprawę. Ale to jest tylko część całego ciągu technologicznego. My się zaopatrujemy w wyspecjalizowanych wytwórniach podłoża, które przygotowują dla nas to podłoże. Proces przygotowania podłoża od namaczania słomy trwa ponad 2 miesiące. Do tego potrzebna jest jeszcze grzybnia, która z kolei zamawiana jest w wytwórniach grzybni. W laboratoriach, to już są firmy ogólnoświatowe, duże firmy, współpracujemy z najlepszymi dostawcami. Także tutaj rozbudowany proces, który potrzebuje kooperantów, który potrzebuje zgrania, w związku z czym nie ma tutaj miejsca na jakąś amatorkę. To już musi być wszystko dopracowane, zaplanowane z wyprzedzeniem miesięcy. Zamówienia, z drugiej strony pieczarka w momencie zbioru, ona już musi być dedykowana do odpowiedniego klienta. U nas pieczarkę dotykamy tylko raz w rękawiczce jednorazowej. Zbieraczka, która zbiera do opakowania detalicznego pieczarkę, już wie, dla kogo ta pieczarka jest przeznaczona, ile ona musi w tym opakowaniu ważyć, jaką musi mieć średnicę, jakie normy zamówił klient. Uprawa pieczarek z pozoru przypomina powtarzalną do znudzenia produkcję przemysłową, ale tu jednak diabeł tkwi w szczegółach. To wciąż praca na żywym organizmie. Niezwykle ważnym elementem jest człowiek, a dokładniej jego wiedza i doświadczenie. Liczy się pełna kontrola na każdym etapie produkcji. Podłoże nigdy nie jest takie same, okrywa niby powinna być taka sama, ale klimat na zewnątrz nigdy nie jest taki sam. Musimy go, powietrze zewnętrzne musimy obrobić blokiem klimatyzacyjnym, tak więc zabawa polega na tym, że trzeba jednak to czuć, umieć, dotykać, wąchać, żeby, że tak powiem, efekt końcowy był zadowalający. Jeśli się pracuje na żywym organizmie, no to wiadomo, że zawsze coś można zrobić lepiej, coś można zrobić gorzej. No dlatego jest, że tak powiem, jest 2 technologów.
kilka par oczu na to patrzy, no i wyciągamy wnioski, uczymy się i korygujemy, tak żeby było jak najlepiej. Uprawa pieczarki wpisuje się również w koncepcję gospodarki w obiegu zamkniętym. Jest to produkcja ekologiczna, pozbawiona chemii. Pieczarka tutaj jest bardzo, bardzo fajnym uzupełnieniem polskiego rolnictwa, bo kompostownie przetwarzają kurzak, który jest składnikiem kompostu. Kompost nie ma tam nawet możliwości użycia chemii. Ta chemia po prostu jest, po pierwsze jest niepotrzebna, a po drugie nawet nie ma miejsca, gdzie można by było tą chemię użyć. W pieczarkarni podstawową ochroną jest higiena. I jeżeli mamy dobrze wyposażoną pieczarkarnię, ta pieczarka, ona bardzo, bardzo fajnie sobie radzi bez żadnego wspomagania. Zresztą kalendarz ochrony nie pozwala na stosowanie czegoś takiego i nie ma chemii w pieczarkarni w Wierzbie. Żadnej chemii nie używamy, zresztą tak samo jak i w całym pieczarkarstwie. I na koniec kompost, który jest już zużyty w pieczarkarni, jest rewelacyjnym nawozem z powrotem w rolnictwie do użyźniania gleby. Mamy bardzo dużą listę klientów, sadowników, rolników okolicznych, którzy uprawiają swoje uprawy na naszym kompoście. Świeże pieczarki z powodzeniem można jeść na surowo, o czym przekonuje syn pana Mirosława, Amadeusz, absolwent paryskiej Le Cordon Bleu, kucharz pracujący u światowej sławy szefów kuchni, którzy prowadzą restaurację z gwiazdkami Michelin. To jest bogactwo minerałów, bogactwo witamin z grupy B, z grupy D. Naprawdę pieczarka jest pod każdym względem, nie jest obciążająca dla organizmu, czyli mogą i kobiety w ciąży jak najbardziej jeść. Są mity stworzone, że pieczarki są ciężkostrawne, że grzyby są ciężkostrawne. Akurat pieczarka nie jest ciężkostrawnym i polecam. Jest tak naprawdę, i jak miałem okazję pracować w dwugwiazdkowej restauracji, korzystaliśmy z pieczarek praktycznie codziennie. Wykorzystywane w najbardziej ekskluzywnych daniach były pieczarki praktycznie zawsze. Co ciekawe, grzyb tylko raz jest dotykany w jednorazowej rękawiczce, zanim trafi do klienta finalnego. Jak widać, z pieczarką trzeba obchodzić się jak z jajkiem. Pieczarka jest bardzo delikatnym produktem, bardzo trudnym w transporcie, trudnym w przechowywaniu i faktycznie z pieczarką trzeba się obchodzić bardziej jak z jajkiem. Jajko ma skorupkę, pieczarka ma bardzo cienką, delikatną skórkę. W trakcie zbioru jest dotykana przez rękawiczkę jednorazową, raz przez panię i później już nikt jej dalej nie dotyka, więc tu nie mamy się czego bać. Do samej patelni musi być zachowany ciąg chłodniczy, więc pieczarka po zebraniu w jak najszybszym momencie trzeba ją schłodzić w odpowiednich warunkach, żeby nie straciła wartości wody, żeby nie straciła i witamin. Więc są specjalne szokery, w których chłodzimy pieczarkę. No i później trzymamy, a tak naprawdę nie trzymamy, tylko wysyłamy dalej do odbiorców, żeby jak najszybciej trafił na stół, więc wszystko musi być w ciągu chłodniczym w temperaturze 2 stopni i wtedy ona się najlepiej przechowuje. W domu, jak kupimy pieczarkę, też najlepiej włożyć ją do lodówki jak najszybciej. Włożyć w papierową torbę. Ona wtedy też sobie troszeczkę oddycha i nam się nie psuje. Jak plastikiem ją zawiniemy, niestety nie będzie odparowania i będzie wtedy nam się marnować. Zarówno zakład produkcyjny w Wierzbnie, jak i hotel pracowniczy stosują rozwiązania zielonej energii, dzięki czemu pieczarkarnia ogranicza emisję dwutlenku węgla do atmosfery, nie zanieczyszcza powietrza. Początkowo zakładaliśmy, że będą to korzyści wizerunkowe,
Nasza pieczarkarnia nie jest uciążliwa dla środowiska, nie ma tutaj żadnego komina, nie ma procesu spalania, nie zużywamy węgla, nie dymimy, nie zanieczyszczamy powietrza. Takie było początkowe założenie. W ostatnim okresie bardzo mocno wzrosły ceny energii i do tego założenia wizerunkowego szybko doszły czynniki ekonomiczne, gdzie okazało się, że bez urządzeń wspomagających oszczędzanie energii nie przetrwalibyśmy. Firma musiałaby po prostu zbankrutować. Także no tutaj są bardzo duże, wymierne korzyści finansowe. Temperatura, wilgotność, ilość świeżego powietrza i dwutlenku węgla. Każdy z tych parametrów jest pod ścisłą kontrolą. Do tego dochodzi duże zapotrzebowanie na chłodzenie na różnych etapach łańcucha produkcji. To wszystko sprawia, że uprawa tych grzybów jest niezwykle energochłonna. Musimy zachować stałe parametry bez względu na to, co się dzieje na zewnątrz. Mamy określoną ilość bardzo aktywnego podłoża i żeby z tego aktywnego podłoża uzyskać dobry wynik, musimy utrzymać stałe parametry, czyli różnicę temperatur, wilgotność. Latem musimy mocno inwestować w chłodzenie, zimą z kolei w ogrzewanie. Pieczarka wymaga dużej wymiany powietrza, w związku z czym to nie jest tak, że my nagrzejemy sobie pomieszczenie, mamy już optymalne warunki. Nie, tam w ciągu godziny musi nastąpić kilkadziesiąt wymian powietrza, musi być wyprowadzony nadmiar wilgoci, musi być pod kontrolą stężenie dwutlenku węgla i cały czas pracuje klimatyzator, cały czas pracuje chłodzenie, pracuje ogrzewanie. Inwestujemy w fotowoltaikę, inwestujemy w pompy ciepła, inwestujemy w ekonomizery, w odzyski ciepła. Najnowsza technologia, która pozwala oszczędzać energię, jest u nas wykorzystywana. My jesteśmy niewątpliwie liderem w nowych technologiach. Pompy ciepła w Wierzbnie mamy od 20 lat. Te pompy cały czas modernizujemy ze wzrostem zakładu, nowsze rozwiązania. Fotowoltaikę mamy już od 6 lat. Ta fotowoltaika, którą 6 lat temu montowaliśmy, to były pierwsze instalacje na hotelu pracowniczym. I po pierwszym roku, po zainstalowaniu pierwszych 40 kW mocy elektrycznej, okazało się, że bardzo to fajnie pracuje, obniża koszty eksploatacji hotelu. No i w ślad za tym poszły kolejne instalacje. W tym momencie mamy 720 kW mocy, to już jest bardzo duża moc, która w słoneczną pogodę bardzo zdecydowanie obniża nam zużycie energii. Dziennie z zakładu wyjeżdża około 25 ton pieczarek. Grzyby z Wierzbna trafiają do dużych sieci handlowych, znanej sieci produkującej pizzę. Eksportowane są w dużej ilości na rynek brytyjski, ale można je spotkać naprawdę w różnych zakątkach świata.